Istor. Vakansou Nelik. Skedennou, Pierre Caron. Tadik, mamik, l'orredon. Krogon gant me beaj hir. E titi ar yare ganin. E noue e de voe en gati d'or tro ar bed. Kasarin poltrigi d'or. Pokoustank. nelik. Ata ta dik a mammik. E ru e don en Australia. E don deus pluja e fous ar mour, a et meus e trezek ar horal. Dar be de be da diti be a lonket gade rinkin. Tom e be di fluen Ken nelik. tadik a mammik kaez. Setu ur poltre da hannan o tibir sandwich war an inizi sandwich. Pegen brau e an inizi ma. Me mon. Kentuch nelik. Kerent muyakaret. Der on pinit war beg uela armene evrest. Hier spontus eo be pinet. man bije gwet eva ken uel, nem bije ket kroket gati. P.S. Titi ne hane me kloche, e man ne knoz pet a zo c'hoa e gati. Poko d'ar al, ne lik. Boum! Pet a zo c'hoa arvet da zronj. Selmad e eskeud denno an istor, vikaud a respond.